everybody. Hello, everybody. How una dey? We dey o, we thank God. How are you, Susan? We dey, my dear. We thank God too. Thank God o, we dey here. So, wetin we wan talk about today o? We receive this story. The story say this woman, she get this man o, wey she like, and the man like her. The man say he like her. Okay. So they like each other well well. So now she come think say she go sort of move in with am. She go go live with am. So now the man come say, oh, yeah, she fit come o, but he wan make her pay some money. He say make she pay him some money before she come live with am. So the man say make she give am 50,000 pounds. Say the house wey he dey live in cost 100,000 pounds. So he wan make you pay half of the house. So na the story she come give us o. She say wetin she go do, wetin she make she do. Yeah. Okay o, that story dey interesting o. E be like say that man want say make the woman come follow am live, but make e pay half of the money of the house. So the question wey I go ask the woman be say, my sister, this arrangement wey una wan enter so, how e go be? So na im be say you dey buy half of the house, or the money wey you go give am na for wetin? Na for the rent wey you wan stay there, abi na for buying half of the house? Because if e be say na for buying half of the house, then e go be say una go need lawyer wey go draw up say una both dey for the property name. So they call am the deeds of the property. So both of una go be shared owners of the house. But that one, you go do am through lawyer or you go go through court, so that if una sell am, or God forbid anything happen, so una wan go una separate ways, you go get your money back. Okay. So that is number one. Number two be say, so there are two things here. One is the matter of the heart. The other one is the matter of the pocket, the money. So, wait, I don't know wetin dey una heart o. Una must love each other well well o. You wan make una wan live together like this. If one person love each other well well like this, me, I no think say e go be condition say you must pay that money before you fit enter that house. To me o, that is condition of the pocket. This one na money only dey talk say unless you give me 50,000, you no go enter this house. That one be say you dey buy yourself into the house. If na the thing wey you like be that, say you like this man well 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 well, and you wan give am 50,000, so you go enter the house. So, but wetin I dey see be say if the man don put am say na the condition, you must give am that money before you enter. I no think say this man love you o. I think say he love your money well well pass you. Yes o, my sister. Somebody wey say you no go enter im house until you give am 50,000. Okay o, but if you still love am, even though e don show you say na your pocket e dey look, e fine o, say you go do am, but do am sensibly so that, yeah, so e be say na two of una own the house. If hopefully you'll be together for better, for worse like that. If una come marry, come stay together. But if not, if una sell am or anything happen, you go fit get your money back. So that way, you dey follow the man wey you love well well dey, and also you no go lose your money. Na true, my sister. Na so I see am o. So, I mean, that's the thing. You want to do right. You want to do right by everybody, but make sure you do right by yourself. You know. So, my dear sisters and brothers, no condition when it comes to money. Na wa, when the relationship don come be say na money condition dey, that one dey worry me small, because if you say you love somebody and una dey get on well and everything, na that one go come first. No be say you go make this woman go get loan or save, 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 save until e go get enough, until e go come fit enter your house. I no know how that one dey be o, but the thing wey I see na I talk so. Some other person fit get different view, but make una let us know whether as we talk am so e good. If not, make una write to us, make una join us, make una tell us wetin una think. That will be very good. Yes, so we wan hear from you guys. So we wan hear from una. Make una send una other stories come, make we dey share am, make we dey hear wetin dey happen for this world, so that we go fit dey enlighten ourselves, dey fit give small small advice, or at least we go talk about am. They say that will be good. Thank you very much. Thank you. So thank you so much. Next time we go. Don't forget to like and share and subscribe. E no cost any more money. If una do all that one, na data no go finish. Na the same data. And this video short well well, so no be plenty data una take watch am. Okay. All right, my sister. All right, my sister. Everybody. Okay, bye. Bye. Bye, bye, bye.